Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di hadapan Anda, Hamla Channel, yang selalu menyajikan video-video yang berkualitas dan informatif seputar kesehatan. Bagaimana kabar sahabat YouTube semua? Saya harap Anda semua selalu diberi keberkahan dan kesehatan. Halo sahabat, siapa yang tidak kenal dengan daun yang satu ini? Ya, betul sekali. Ini adalah daun salam. Daun salam ini lazimnya kita gunakan sebagai bahan tambahan masakan untuk menggugah selera kita. Namun ternyata daun salam yang juga dikenal dengan sebutan bay leaf ini memiliki banyak sekali khasiat. Karena dia memiliki banyak kandungan nutrisi yang diantaranya sangat cocok untuk mengobati penyakit batuk. Tentunya Anda penasaran bukan? Bagaimana daun salam ini bisa dipakai untuk mengobati penyakit batuk? Makanya terus simak video ini ya. Tapi jangan lupa, seperti biasa saya minta dukungannya ya. Tolong di subscribe dan like, dan juga tekan tombol lonceng agar terlihat seperti berdering. Sudah? Oke, kita teruskan video ini ya. Cara mengolah daun salam ini agar bisa dipakai untuk meredakan penyakit batuk, yaitu caranya pertama Anda siapkan dulu bahan-bahannya. Di sini kita punya antara 5 sampai 8 lembar daun salam. Anda bisa memakai yang segar ataupun yang kering karena khasiatnya sama. Di sini saya memakai yang kering. Lalu 1 mangkuk air dan kain yang bersih. Langkah pertama, kita rebus 1 mangkuk air tersebut. Tunggu sampai mendidih. Setelah mendidih, kita masukkan daun salamnya ya guys. Jangan lupa aduk-aduk sampai merata. Lalu diamkan kira-kira sekitar 10 sampai 15 menit. Lalu tuangkan air rebusan daun salam tadi ke dalam mangkuk yang sudah disiapkan. Diamkan sesaat. Setelah berubah menjadi hangat atau tidak sepanas tadi, masukkan kain yang sudah kita siapkan tadi. Nah sobat, kain ini yang kita pakai untuk mengompres bagian dada dan leher penderita batuk. Anda letakkan pada dada, lalu punggung, dan juga leher. Lakukan perawatan ini berulang-ulang sampai batuk yang diderita Anda maupun anak Anda atau saudara Anda berangsur sembuh. Gampang sekali bukan? Nah sobat, sekian dulu video dari saya. Terima kasih atas perhatiannya, terima kasih atas subscribe-nya, dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.